Biar silaturahmi nggak putus, boleh minjem 100. Hargain. Bang, jangan lama-lama. Bang, kulit keong, kulit kecicak, kulit kerang dalam malu, kebanyakan ngomong, kebanyakan baca. Gitu deh.